"Idza asbaha ibnu Adam, asbahatil a'dha kulluha tuzakkirul lisan, ay taqulu, 'Ittaqillaha fina.' Fa innaka in istaqamta istaqamna, wa in a'wajajta a'wajajna." Dan daripada Sa'id bin Jabir, hal keadaan marfu' kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahsungguhnya Sa'id berkata ia, "Apabila berpagi-pagilah ibnu Adam, anak Adam, jadilah seluruh anggota semuanya mengingatkan ia akan lidah." Artinya berkata ia, "Takut olehmu akan Allah pada kami. Karena bahsungguh engkau, apabila engkau lurus, maka luruslah kami. Dan jika engkau bengkok, niscaya bengkoklah kami." Nah. Peugah lé Sa'id, peugah, watée tieb beungoh, asai ka beungoh. Ya, seluruh anggota tuboh nyoe sabe ipeuingat lidah. Ha, ipeuingat sabe lidah. Peue ikheun, "Hai lidah hai, beuteumakot kah keu Allah untuk menjaga hak-hak kamoe. Beuyo keu Allah kah lidah hai." Ha. Arti jih, lidah nyoe wajib menjaga hak-hak anggota. Na kewajiban bak lidah untuk peulara anggota. Peue sabab? Ha. Karena bahsungguh kamu, jika kamu lurus, kami juga lurus. Dan jika kamu bengkok, kami juga bengkok. Meunyoe lidah kah lurus, nyoe kamoe akan lurus. Meunyoe lidah nyan bengkok, kamoe akan bengkok. Arti jih, meunyoe lidah berkata yang salah, maka tubuh anggota laén juga akan berbuat salah, ikut-ikutan. Ha, jadi, meunyoe brok tutoe, buet pih akan brok. Meunyoe gét tutoe, ha, perilaku pih akan gét. Ha, karena phon ilée bak até deh. Tutoe manusia mencerminkan hati. Kiban kondisi até, meunan tutoe. Ha, deuh até nyan han deuh takalon lé geutanyoe. Ureuëng beungéh lam até han deuh takalon, deuh bak tutoe. Ureuëng brok até han deuh takalon lé geutanyoe, tapi deuh bak tutoe. Ha. Lé nyan lheueh deuh bak tutoe, keudeh meulanjut bak anggota laén. Hi-hi teubeda, ya kan? Ha, sabab jih watée tutoe nyoe ié muka sesuai ngon tutoe. Ha, jaroe-jaroe, aki-aki, tuboh-tuboh akan mengikuti. Ha, jadi meunyoe beréh inan, ya beréh laén. Ha, beréh, phon beréh até, beréh lidah, beréh lidah, beréh mandum anggota. Nyan peugah lé Rasulullah. Arti jih, mulai memperbaiki diri dari memperbaiki cara berbicara. Ha. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ra'a Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa huwa yamuddu lisanahu biyadihi. Faqala lahu, "Ma tasna' ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Qala, "Hadza awradanil mawarid. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Laisa syai'un minal jasad illa yasyku ilallahi al-lisanu ala hiddatih." Ha, nyoe riwayat dari Saidina Umar. Saidina Umar bak siuroe geukalon Abu Bakar Siddiq. Ha, geutarek lidah ngon jaroe geuh, ka geumat lidah geutarek u luwa. Geukalon lé Saidina Umar. Peue ka geutarek-tarek lidah ya Abu Bakar? Mat-mat lidah geutarek nan sidroe. Ha. Dudoe tanyong lé Saidina Umar, nyan mantong Abu Bakar khalifah, gohlom Saidina Umar khalifah. Khalifah pertama itu Abu Bakar. Tanyong lé Saidina Umar, "Ma tasna ya khalifata Rasulillah?" Hai peue peulaku Rasulullah, ya, hai khalifah. Rasulullah peue peulaku, pakon neutarek-tarek lidah, neumat-mat lidah, neutarek u luwa. Peue jaweueb lé Abu Bakar? Qala, berkata ia, "Hadza auradanil mawarid." Ini, lidah ini mendatangkan akan aku akan segala tempat datang. Nyoe gara-gara nyoe lôn nyoe akan berakibat trok akan ho sesuatu gara-gara jih. Mulai phon trok neuraka pih gara-gara lidah. Lé nyan trok akibat dari donya nyoe geuh nyan cit terjadi bermacam akibat buruk gara-gara lidah. Tutoe deh. Ha, nyan jeuet peungalaman lam udeb tanyoe. Bah lheueh takheun keu gob, dudoe ka ibalah. Ka sakét até teuh, phon-phon meucab that bak kheun keu gob. Dudoe ka peugah kai kheun keu lôn, kai kheun lôn, padahai tanyoe mulai kheun keu gob phon. Kan? Ha, nyan ilée nyang ka sakét até. Gara-gara nyan, gara-gara jih. Dan selain dari dosa. Meunan cit nyang gét-gét gara-gara tutoe gét, menghasilkan akibat nyang gét. Ha, ureuëng membalas melakukan kebaikan keu sidroe ureuëng nyang tutur kata nyang gét. Kan akibat tutoe gét cit. Ha, jadi mandum berakibat, nyoe lidah nyoe berakibat buruk atau baik. Trok neuraka geuh nyan cit, tamong syeuruga pih gara-gara lidah. Ha, jadi geuyue jaga lidah nyang beugét that-that. Bék meucab that. Ha. Dudoe peugah lom, ha, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal," bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Tiada sesuatu daripada tubuh kecuali mengadu ia kepada Allah akan lisan." Di atas tajamnya lisan. Ubena anggota tuboh nyang na lam tuboh manusia, mandum meungadu bak Allah, jak meungeuluh bak Allah, karena pakon lidah nyoe tajam that. Ya Allah, nyoe that tajam jipaki, nyoe teuh keunong teut singoh kon jih mantong lôn-lôn keunong teut. Tamong nuraka gara-gara jih meututoe, watée tamong nuraka lôn-lôn keunong. Allah, meukai peugah lom nyang jungkat lom jih susah keudeh tuboh laén. Ya kan? Ha. Ureuëng kata kalai teulah igoe geuh. Jadi igoe pih meunan cit, ka paloe nyoe na can teulah lôn-lôn jih peugah roh. Sudah ka teulah igoe jih. Pakon teulah igoe, ikeue keudroe leupah sakét meuiboh peuduek teuh boh. Kon lidah teulah. Igoe teulah. Ah, keunong bak pupék. Dah imieng meunan cit nyoe kan can iroe ku, can iroe pu kai meututoe lidah nyoe na can iroe ku ikot. Jadi imieng ka susah ipunyueng pudroe ku keunong. Ipeuduek bak tuleueng gasien, tuleueng gasien susah. Nyoe ipeuduek droe, nyoe pun. Soe keunong. Ruthum keunong. Ruthum keunong, teupuek keunong boh soe, kan? Dudoe ka keunong bak tala. Nyan, ka keunong roh ku gara-gara kah. Ikah i dalam keudroe keuh, iroe ku ka keumong. Ha, dan pakon ka boh bak pala keumong, pakon keumong, keunong boh tu. Pakon gara-gara jih ya. Ya, soe jih? Lidah. Ha. Nyang keu meunan-meunan. Makai meungadu bak Allah sabe roh gota laén. Susah keudeh teu lidah nyang meucab that. Ha? Wa an Ibni Mas'ud annahu kana 'ala Safa yulabbi wa yaqulu, "Ya lisan, qul khairan taghnam, waskut an syarrin taslam, min qabli an tandam." Daripada Ibnu Mas'ud, sidroe sahabat Rasulullah, dekat that ngon Rasulullah. Bahwa sungguhnya ada ia di ateueh Safa, bak bukét Safa, bak teumpat sa'i nyan, meutalbiyah ia. Ha. Meutalbiyah geukheun lom inan bak bukét Safa. "Ya lisan, wahai lidah." Ya, geupeuingat bak lidah geuh, "Hai lidah, katakan yang baik-baik, niscaya engkau beruntung, dan diam dari keburukan, niscaya engkau selamat daripada sebelum bahwa kamu menyesal." Nyan geupeuingat lidah droe geuh. Tanyoe na tapeuingat lidah teuh. Ha. Hai lidah hai ba. Peugah gét-gét mantong. Nyan beruntung. Diam dari yang buruk. Meunyoe nyang brok-brok nyan iem mantong. Teun. Ha. Tahan diri, jangan keluarkan kata-kata yang buruk. Supaya mangat seulamat, sigohlom teujadi peunyesalan. Karena ujong jih peunyesalan. Gara-gara tutoe nyang salah, timoh akibat nyang hana gét, dudoe meunyeusal. Ha. Le ureuëng timoh masalah dum, kon karena geuseumeupôh, kon karena sapeue, tutoe. Ya kan? Ha, ureuëng nyang ka lheueh geuteumaleuek pakon. Tutoe phon. Adak beukeumong mieng pih ideh phon mat tutoe. Ya kan? Meunyoe iem biasa seulamat. Iem. Tapi, ha, meunyoe ka meututoe, meunyoe kon nyang gét, nyan meunyoe roh nyang brok, han seulah, dudoe peunyesalan. Ha, timbul peunyesalan. Jadi inti jih peue? Meunyoe beukata nyang baik, jeumot, beujeumot. Ha, meunyoe nyang kata nyang buruk, diam, bék meubalek. Itanyoe watée beurigén teuh nyang cukôp jeumot tapeugah haba, watée taneuk kheun keu gob nyan cukôp seumangat teuh. Untuk nyang gét-gét hana seumangat. Nyoe tutoe nyang gét-gét hana seumangat nyoe. Peugah haba nyang gét, ha, nyan hana seumangat. Watée ka ibeudôh nyang brok, oh, ma meusambong-sambong. Ha, nyan seubalek jih nyang teujadi. Maka geuyue jaga bak geutanyoe, kalau mau katakan, katakan yang baik. Artinya, diam dari yang buruk, berbicara hal-hal yang baik, nyan silakan. Meunyoe nyang buruk, diam. Meunyoe berbicara yang baik, ha, tutoe nyang gét-gét, ai maksud jih meunoe. Nyan hana meucéh. Watée bicara ngon manusia, berzikir, itu qul khairan juga. Kata-kata yang baik, berzikir kan? Qul la ilaha illallah, katakan la ilaha illallah. Berzikir nyang gét-gét mantong. Nyang buruk diam mantong. Ha. Maka dia lah, meunyoe taberzikir ju mantong keudroe, kan leubeh gét daripada tamupat, gét taistighfar. Daripada tapeugah nyang hana-hana peunteng, gét tabeureusi, beuruntung. Ha. Deb na watée nyang teuböh untuk nyang hana manfaat bék ilée nyang rugoe. Seandai jih tapakék nyang bermanfaat, kok jai galak bak adoe. Ha. Nyan ban. Jadi, menyesal wa. Setiap kata-kata buruk yang kita keluar, pasti berakibat na boh langsung atau hana langsung. Ha. Boh tapeugah meunoe, tapeugah haba nyang brok-brok ngon ureuëng nyang gét sendiri. Memang hana ibalah, tapi hana ieu tanyoe kan. Dah hana deuh, hai meusu ureuëng gét geusaba. Ureuëng gét geusaba, tapi latih beda. Ka beu-o keu jih. Mandeuh hana. Hak jih pu, hak keuneuk bantu na jadeh bantu lé. Hak peumurah ka kriek geuh. Tapi hana geupeugah. Ha, meunyoe ureuëng brok, sibalah aju. Meutét-tét aju. Ibalah aju, watée ibalah meutét-tét, ibalah lé jih keuleubot lagée ureuëng meuluka lidah pajoh nyang peugot lincah keueung. Teupeujôh, teupeujôh, uju meuhit, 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 uju lé culok lé lom, meuhit, meuhit lé lom. Nyang ka lagèe nyan keujadian. Mangat han tapajoh, hana ék tatheun, tapajoh. Lidah luka. Ha? Ha. Hai nyan peungalaman maséng-maséng, ibu. Ada ata surah si, ata ka muphom gitu. Man pakon geusek akai tu, nyang keu akai ka idong. Hé, bak taubah akai ka idong. Pi payah ubah. Ubah yue keudeh. Ha. Faqila lahu, maka dikatakan baginya, nyoe geulabeh ata cerita jih nyoe. Dikatakan baginya Ibnu Mas'ud, "Ya Aba Abdurrahman, ahadza syai'un taquluhu au syai'un sami'tahu?" Sabab bunoe peugah lé Ibnu Mas'ud, "Hai lidah, katakan yang baik, niscaya engkau beruntung, diam dari yang buruk, niscaya engkau selamat sebelum kamu menyesal." Dudoe na ureuëng tanyong bak Ibnu Mas'ud, "Hai Aba Abdurrahman," kunyah geuh nyan Aba Abdurrahman, "adakah ini sesuatu yang engkau katakan akannya atau sesuatu yang engkau dengar akannya?" Nyan haba nyang neupeugah nyan, hai Ibnu Mas'ud, peue nyan haba droeneuh atawa ata neudeungoe bak soe? Meunan cara peugah. Nyang tanyong. Faqala, "La." Maka berkata ia Ibnu Mas'ud, "Tidak, nyan kon haba lôn, nyang lôn peugah nyoe kon ata lôn. Bal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, berkata ia, 'Inna aktsara khataya ibni Adam fi lisani.' Bahwa sungguh kebanyakan kesalahan dan dosa-dosa anak Adam itu pada lidahnya. Umum jih dosa-dosa terbanyak bak manusia nyoe adalah dosa lidah. Ha, karena yang paling aktif lidah. Tanyoe bandum teuh nyang paling le buet peue? Lidah. Ya kan? Hana mandum, peue kon? Hana mandum meunyoe ureuëng teungoh geumagun, teungoh geupeugah haba, geumagun, tapi teungoh geumagun na peugah haba. Teungoh seumula tapeugah haba, teungoh taduek tapeugah haba. Sira taéh pih tapeugah haba, kan? Meunyoe tamagun jeuet sira taéh. Hanjeuet taseumura, hanjeuet, nyoe peugah haba. Sira dong jeuet, sira duek jeuet, sira éh jeuet. Beurangkajan jeuet. Jadi keuneuk le buet, le that buet jih. Ha, maka dosa jih pih terbanyak. Maka le ureuëng asoe neuraka tok gara-gara lidah. Ha, maka kontrol lidah nyoe. Manusia yang paling bijak mampu kontrol cara bicara. Wa qala Ibnu Umar, dan berkatalah Ibnu Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kaffa lisanahu satarallahu auratahu, wa man malaka ghadabahu waqahallahu adzabahu, waqahullahu adzabahu, wa man i'tazara ilallah qabilallahu uzrahu." Ha, neupeugah lé Ibnu Umar, aneuëk Saidina Umar, peue neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang menegah lidahnya." Ha, ureuëng nyang ék kontrol lidah. Hana, watée na selera meututoe, ék geuiem. Nyan neutôb lé Allah akan aurat. Kekurangan ureuëng nyan teutôb neutôb lé Allah. Meunyoe ureuëng kuat peugah haba, akan terbuka kekurangan karena kuat peugah haba. Tapi meunyoe ék iem, neutôb lé Allah kekurangan. Ha, boh langsong atau hana langsong? Meunyoe langsong meunoe, bang peugah haba deuh laju bangai. Hai tateupeue bangai ureuëng ka teupeugah haba. Tateupeue brok akai ureuëng ka teupeugah haba teuh. Tateupeue hana gét ureuëng pih bak peugah haba teuh. Ha, wakée tahu peugah haba, oh, ngeut. Ngeut, ya, itu pun lawét ureuëng carông deungoe kan. Itu pun si ngeut bangai. Omong ureuëng. Ha, sombong. Ha, deuh inan bak peugah haba, tapi meunyoe teuiem, nyan hana teupeugah teupeue pih. Iya, kalau pikir malem that, padahai keu hana geuteupeue peugah. Ya kan? Ha, hai meuseu ureueng bangai geuiem keudroe geuh, kan teusöm sit bangai. Iem keudroe. Baru peugah haba deuh ju bangai. Ya geuiem keudroe, nyang ya, peue lé carông that kan, geuiem keudroe. Han deuh bangai lé. Ha. Watèe tapeudeuh keu carông tanyoe deuh mong. Peugah carông jeuet nyoe, jeuet jéh dum dudoe. Peue deuh? Sombong that. Ya, kan sombong deuh, deuh pokok jih deuh kekurangan teuh. Mai tanyoe tapeugah haba deuh teuh, ureueng deungoe lé macam lam pikeran geuh. Peugah teuntang nyang ilong meunoe, ilong meudeh. Ureueng deungoe peugah teuntang gobnyan sagai nyang na gobnyan, teuntang gob hana gobnyan. Meudeh jih. Keudileu buet ka. Sideuh kureueng deuh si ka, ya. Itu ya, dan peugah, dan peuék droe, teuh gob meukiah mé eu. Ya kan? Ya kan? Ha, engkeu. Iem je mantong. Ilong meunoe, ilong meudeh, peue ilong-ilong. Igob meuék deungoe han. Tanyoe, kuboh-kuboh tapeugah haba, igob pakon geuiem meudeh. Ha. Nyan ban, "Wa man malaka ghadabahu, waqahallahu adzabahu." Siapa yang menguasai marahnya, memelihara akannya oleh Allah akan azabnya. Meunyoe tanyoe ék kontrol emosi, ék kontrol marah, maka tanyoe hana azab lé Allah, selamat dari azab neraka. Meunyoe tanyoe han ék kontrol marah, nyan hinan penyebab jeuet keu tamong neraka. Sabab tanyoe meunyoe ka beungéh barangkapeue tatem. Nah, barangkapeue kutem, nyoe ka kutem, barangkaban jeuet. Ya, até ka seuuem, peue dak buet, dak keupluk lam neraka keudeh. Peutimang-peutimang beungéh. Meunyoe gohlom rhot nuraka akhirat, kadang-kadang lam nuraka donya inoe. Hai nuraka donya, dilée até lé gob. Karena tanyoe menyakiti lewat emosi. Tutoe teuleupah sakét-sakét, tutoe teuleupah kuto-kuto. Pajan? Di saat han ék kuasai marah. Ha. Dan siapa yang memohon uzur kepada Allah, menerima Allah keuuzurannya. Ha, soe nyang lakée meuáh bak Allah, ateueh keusalahan, Allah neuteurimong. Kalau merasa bersalah, nak minta maaf. Ha, nyan Allah neupeumeuáh. Meunyoe ka ék lagée nyan ka gét nyoe. Nyoe kan? Hana gét meunan? Gét lah, ci keutés lagée tapeugah-peugah nyan tatés laju. Ha, ci tatés, meukrit-krit tatés. Suum-suum that, takuasai hana takusuk ju tapeulupie rot. Ha. Nyan ka gét. Man meunyoe hana takontrol droe, lagée asée pungo deh. Nyoe kan? Ha, akibat hana ék kontrol, han ék milik menguasai diri. Wa ruwiya anna Muaz bin Jabal qala, "Ya Rasulullah, ausini." Ha. Nyoe Muaz bin Jabal, Ibnu Jabal. Riwayat, Muaz bin Jabal geupeugah, "Hai Rasulullah, neuwasiet ulée droeneuh keu lôn. Neuwasiet lôn, hai Rasulullah. Neunasehati lôn, hai Rasulullah." Ha, nyang geulakée wasiat bak Rasulullah. Qal, berkata Rasulullah, "U'budullaha ka'annaka tarahu, wa'adda nafsaka." Ha, "Wa'addi nafsaka fil mauta, wa in syi'ta amba'tuka bima huwa amlaku laka min hadza kullihi." Ha. Watée peue geuwasiet, watée geulakée wasiat. Peugah lé Nabi, "Hai Muaz bin Jabal, sembah olehmu akan Allah seolah-olah engkau melihat akannya Allah." Ha. Seumah Allah seakan-akan Allah nyoe deuh takalon, walaupun hana mungkin takalon. Ha, boh watée taseumbahyang, boh taibadat, seolah-olah nyan Allah nyan si deuh ta-eu. Ha, meunoe ta-eu nyoe, ta-eu ngon mata até teuh. Ha, artinya beutôi-beutôi makrifah kepada Allah. Bék meuklé, bék tuwoe teuh keu Allah. Istilah jih watée ka taibadah, nyan beutôi-beutôi hati bersama Allah lagée deuh takalon Allah. Beumeunan. Oleh nyan hitung olehmu akan dirimu pada kalangan orang yang mati. Ha. Arti jih, tanyoe geuyue ingat droe teuh adalah makhluk-makhluk yang akan mati. Ha, bék takalon cuma tanyoe nyoe nyang udeb, tapi beudeuh tanyoe nyoe adalah ureuëng maté. Ha, lagée lam kurang kubu nyan tanyoe deuh akan lagée nyan. Ha, jadi lam hadis nyang laén si geupeugah peue? Malah peugah lom, "Mutu qabla an tamuta." Ha, mati olehmu sebelum kamu mati, silakan mati sebelum mati. Kiban tamati sigohlom maté. Boh tanyoe nyoe, jadi takalon ureuëng ka maté. Ha, kiban kondisi ureuëng ka maté? Kondisi ureuëng ka maté. Pertama, sangat bahagia dengan amal, sangat menyesal dengan keburukan. Ha. Oleh nyan, hana kondisi deuh hana manfaat, hana lé tertarik kepada fasilitas dunia. Nyan ureuëng ka maté. Tanyoe adak jeuet sigohlom maté beumeunan. Ha. Hana terikat sapeue ngon donya nyoe. Deuh hana peureulée sapeue. Peue nyang peureulée watée maté, nyan kheueh nyang tapeureulée watée udeb. Teumaté peue peureulée, nyang kheueh uroe nyoe tapeureulée. Lagée ureuëng keuneuk tagun bu, peue peureulée teuk lheueh mugreb nyoe ureuëng buka puasa. Peureulée bu kan? Nyang kheueh tagun bu. Gun bu keudroe pakan, peureulée bu. Ha. Peue yang perlu setelah mati, itulah yang kita perlukan sebelum mati. Artinya merasa peureulée inoe donya kan sigohlom maté. Peue nyang penting lheueh maté, hinoe donya ka tarasa penting. Ha. Nyan beulagée nyan. "Wa in syi'ta, jika kamu kehendak, hai Mu'adz bin Jabal, aku beritahu akan kamu dengan barang-barang dianya itu lebih menguasai bagimu daripada ini semuanya." Ha. Ha. Na nyang leubeh gét nibak nyan lom ka? Ha, leubeh memiliki daripada nyang ka geupeugah likot. Ha. Peue bah? "Wa asyara biyadihi ila lisanih," dan mengisyarah dengan tangannya kepada lidahnya. Ha. Meunyoe peureulée lôn peugah bak gata, hai Mu'adz, nyoe nyang paleng beubrat tajaga, takuasai lidah. Teuma Allah beulagée takalon Allah nyan, akan takalon Allah. Oleh nyan, seulalu tanyoe beulagée ureuëng nyang ka, di saat udeb beulagée kondisi ureuëng nyang ka maté. Ha, nyang keu seulanjut jih, peukuasai lidah lam kuasa, bék lepas kontrol, kontrol lidah nyan beulam kekuasaan. Ha. Wa an Safwan bin Salim, qala, dan daripada Safwan bin Salim berkata ia, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah lé Rasulullah, "Ala ukhbirukum bi aisaril ibadah wa ahwaniha alal badan, as-sumtu wa husnul khuluq." Adakah tidak aku khabarkan akan kamu dengan yang paling gampang ibadat? Ibadat yang paling gampang nyoe. Ibadat pih paling gampang. Ha, peue bék lôn peugah bak gata, hai Safwan bin Salim, na ibadat yang paling gampang dan paling enteng bak badan, hana hék badan. Teuh ibadat yang paling gampang, pih le that pahala. Dua peue peugah, "As-sumtu wa husnul khuluq." Diam dan bagus akhlak. Ya. Gét akhlak ngon diam nyan ibadat paling gampang. Tapi watée ka gét. Ureuëng meunyoe ka ék iem, Ka éh geuiem. Ha, maka hana hék bak peugah haba. Ya kan? Ha, meunyoe han ék iem, keuleupah jra daripada peugah haba. Tapi meunyoe ka ék iem, ka gampang taiem, iem nyan jeuet keu ibadat. Beutaiem pakon taiem? Untuk menghindari tutoe-tutoe nyang buruk, nyang berdosa. Kana pahala iem nyan. Atau untuk bék roh peugah tutoe-tutoe nyang hana peureulée. Pakon lagée nyan? Karena neuyue lé Allah, karena neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe nyan dasar, iem nyan na pahala. Iem ibadat. Hana peubuet sapeue kan? Pih berpahala. Ha. Nyang keujeuet peugah idéh, naumul alim ibadah. Niat orang alim itu ibadah. Apa ke? Tidur orang alim ibadah. Pakon ibadah? Saban gét iem cit. Karena ada tujuan-tujuan kebaikan didasari oleh ilmu. Nyang keudua, jroh akhlak. Ureuëng jroh akhlak nyoe paleng nikmat udeb. Tapi beuka jroh beuh. Ureuëng brok akhlak paleng azeub udeb. Ha. Azeub itu. Ha. Hai nyoe ureuëng gét akhlak, seunang gobnyan ngon keubaikan. Arti jih, hana hék bak peubuet. Meunyoe ureuëng gét akhlak, ka hana hék bak geupak gob. Hana hék bak geukheun-kheun keu gob. Ka gét akhlak. Tapi meunyoe ureuëng brok akhlak, nyan leupah hék. Hék bak geukheun-kheun keu gob, leudoh hék lom watée ikheun lé gob. Tapi meunyoe ureuëng gét akhlak, hana hék bak geukheun keu gob, hana hék cit bak geutheun-theun ikheun gob. Hai saba keudroe, hana masalah. Asai bék droe kukheun keu gob, meugob kheun keu geutanyoe peue masalah. Teunang keudroe kok pui kan? Nyan jroh akhlak nyan, kok geuhon singoh uroe akhirat. Amalan jih. Ha, amalan nyang paleng gét. Ha. Nyan peugah lé Nabi. Wa qala Abu Hurairah. Dan berkatalah Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyaskut." Siapa yang ada ia beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka hendak berkatalah akan kebaikan atau hendak diam ia. Ha. Meunyoe tanyoe meuiman kepada Allah dan meuiman bahwa na uroe akhirat, idéh na neuraka, na syurga, maka hal yang paling menguntungkan untuk akhirat dan jroh ngon Allah, yaitu mengatakan yang baik atau dua peue sagai buet. Kalau berkata, pasti baik. Meunyoe hana pasti baik, diam. Nah, meuseu han seb ileumé teuntang keubaikan, diam. Nyang bék ileumé tan peugah haba jeumot. Ileumé hana tapeugah aju. Toh nyang jeuet peugah, toh nyang gét. Hai, teuh habéh nyang pangkai nyang gét-gét keuneuk peugah nyang brok-brok. Nyoe deungon kuat peugah haba. Habéh pangkai. Hai meunyoe ureuëng le ileumé, le peue peugah teuh nyang gét-gét. Ha, meunyoe niet ileumé ka hana le peue peugah. Kan leupah meumasalah nyoe kuat peugah haba. Watée habéh hal nyang baik, ka keuh meuraba ata nyang brok-brok payah peugah. Payah balek judol. Teuh meurumpok sabe roh-roh teuh. Taneuk bahai-bahai ileumé pih tan galak. Teupeue pih hana. Hal-hal keubaikan pih hana teupeue peugah. Man watée meurumpok peue tabahai, kan tapeugét judol. Hai si jéh kiban ilée. Hai si jéh kiban ilée. Ah, ubena jih cerita ureuëng nyoe, cerita ureuëng. Habéh ubena judol brok-brok tabahai mandum. Nyang gét sikatan. Meunyoe watée lagée nyan, diam. Lebih baik diam. Kalau memang ingin berkata yang baik, beunalah pengetahuan tanyoe tentang hal yang baik, supaya tapeugah nyang gét-gét. Meunyoe hana, cok kesimpulan nyang paling gampang diam. Nyang bék seubalek jih. Teuntang keubaikan hana muphom, tapi jeuet that berbicara, nyan terjebak kepada keburukan. Ie mantong. Ha, meunyoe belajar peugah haba harus dimulai dengan belajar tentang hal-hal yang baik yang dibicarakan. Meunyoe hana seb ata nyan, cok sikap peue, iem keudroe teuh. Nyang keu istighfar beu le. Lagée le tapeugah kon-kon, beu le nyang gét-gét. Ha. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti keburukan dengan kebaikan. Deb na le tapeugah nyang hana-hana gét, maka payah beuleubeh le peugah nyang gét. Hai peue peugah nyang gét-gét? Beuzikir keudroe, istighfar beu le, peue ibadat beu le. Ha, makin le peue tapeugah nyang kon-kon, beubrat lom beujeumeut meututoe nyang gét-gét. Aku hana glah. Hai deh malam, sabab dosa nyang ngon manusia payah beuipeumeu'ah dan ipeumeu'ah nyan beu dari até. Pura-pura peumeu'ah, hana meu'ah lom, hana glah teuh. Ha, neupeumeu'ah dosa lôn, ha, hai, aku peumeu'ah. Pi lam até hana puléh lom, nyan han glah teuh. Beu an taibi naf, arti beurida até. Beurida até, bék lé sakét até. Ha, nyan ukuran meunan lakée meu'ah. Meunyoe gohlom payah lakée meu'ah lom. Man pakri teuma teuh malam nisfu, nyata nyan tinggai mantong. Nyang keu taibadat laén, nyang keu singoh keuneuk lheueh buet. Ha, nyan lagée tapeugah beureukat, tadarru' kepada Allah. Pertama, peule kebaikan laén. Sebanyak-banyak jih. Singoh watée geutimang ata nyan. Ha, watée geutimang ata nyan. Sabab meunyoe tanyoe tapeubuet zalém keu gob, boh takheun keu gob, tapeugah keu gob. Singoh amalan kebaikan tanyoe keu geujok keu jih. Seimbang dengan kezaliman tanyoe. Peukureueng. Meuseu han seb cok dosa ureuëng nyan keu jok keu tanyoe. Mangat bék tatanggong dosa ureuëng nyan dan beuglah dosa geutanyoe, beuleu peubuet kebaikan. Pakon jai that neumeuratéb, pakon nyan nyoe kon keu hak jatah ureuëng jih, jatah ureuëng keu gob tu, biar beuleu ju tameuratéb ju. Nyoe aléh na tinggai keudroe, kusanggô lom tamah lom, takot hana tinggai keudroe tu. Pakon hana teumé lakée meu'ah. Ha. Nyang keu, ha, nyang keu han, nyang keu han tajeuet kan? Tapeugah keu jih tajeuet. Talakée meu'ah han tajeuet. Ya kan? Nyoe kheun meulikot leupah macam. Lakée meu'ah han tajeuet. Ha, memang nyan resiko. Malah kon ipeumeu'ah teuh, itamah ipeupaleuet teuh ka. Tamah sakét até. Nyang keuh padahai tadarru' bak Allah. Pertama-tama ibadat sebanyak-banyak mungkin. Singoh itanyoe beuseb keu ureuëng nyan. Kan? Keu dosa nyang menyangkut ngon manusia nyan. Ha, nyang keudua, beuseb keudroe teuh. Nyang keudua, tadarru' bak Allah supaya singoh beugeuyue peumeu'ah lé Allah. Lagée beumediasi lé Allah geumeuhôi ka peumeu'ah keu di ata jih lôn bi laén keu kah. Nyan Allah ka neutu'oh até tanyoe. Deungon rahmat Allah neubantu lé Allah, neu-eu lé Allah, na peunyesalan tanyoe karena tanyoe beusalah ngon Allah. Allah nyang leubeh teupeue até tanyoe maséng-maséng. Ha. Ha, man meunoe bék ulang lé lom. Ka? Bék lakée meu'ah siat lé nyang geusot lé lom. Ha, tapeumeu'ah nyang siat meu'ah. Peumeu'ah kai geusot. Ha. Ini si bék lé ju. Meunyoe ka taniet bék lé, tinggai bacut tu. Ya? Ha. Kiban? Ha. Gét cit. Tapeumeu'ah gét keu geutanyoe, tapeumeu'ah nyang gét cit. Ha, tapeumeu'ah singoh Allah neupeumeu'ah dosa geutanyoe. Tanyoe keunan cit dosa-dosa teulaén ngon Allah. Deungon tapeumeu'ah hamba Allah laén, Allah neupeumeu'ah geutanyoe. Teutap nyan hal keubaikan. Nyang bék dia meunoe, hai kok peumeu'ah bah beucerai keudeh, bék meunan. Hai meusti hana tapeumeu'ah, nyan hak tanyoe nyan. Kiban? Jeuet nyan. Wa qalal Hasan, dan berkatalah Hasan, "Dzukira lana anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, rahimallahu abdan takallama faghanima au sakata fasalima." Memberi rahmat oleh Allah akan hamba yang berbicara ia maka beruntung ia, atau diam ia maka selamat ia. Jadi na doa Nabi. Peue neumeudoa Nabi, beuneubi rahmat lé Allah keu ureuëng watée geumeututoe nyang gét-gét, nyang baik-baik, beruntung. Dan watée geudiam, diam dari nyang buruk sehingga selamat. Nyan beuneubi rahmat lé Allah. Nyan neulakée lé na. Jadi tatamong tanyoe keunan mangat rhot lam doa Nabi. Ha, mangat meurumpok rahmat. Kiban cara buroh lam keulompok nyang ureuëng meudoa Nabi. Nyang keu beumeunan tanyoe. Katakan yang baik atau diam. Kalau tidak baik, diam. Nyan meurumpok rahmat Allah. Dan menahan diri dari berbicara yang buruk. Ya, kabeh nyan. Wa qila, dan dikatakan orang li Isa alaihissalam, bagi Nabi Isa alaihissalam. Na ureuëng teumanyong bak Nabi Isa. Peue tanyong bak Nabi Isa? Dullana ala amalin nadkhulu bihil jannah. Hai Isa, hai Nabi Isa, neupeutunyok keu kamoe di ateueh saboh amai nyang tamong syeuruga ngon nyan. Ha, peue amalan nyang jeuet kamoe jeuet tamong syeuruga? Syeuruga, jeuet gasoe syeuruga. Kan luar biasa. Peue atra? Qala la tantiqu abadan. Jangan pernah engkau berbicara selama-lamanya. Ya, ka iem sabe-sabe, bék ka peugah bak mu, sikrek pih bék peugah, sabe-sabe iem. Insya Allah tamong syeuruga. Nah, qalu, berkata mereka itu, tanyong lôn lé sahabat Nabi Isa, "La nastati'u dzalik," tidak kami sanggup demikian, hana mungkin nyoe iem sabe-sabe meusikrek hana meututoe nyan, hana sanggup nyan kamoe. Faqala, maka berkata ia, "Fala tantiqu illa bi khairin." Jangan engkau berbicara kecuali dengan kebaikan. Kalau berbicara, pastikan kebaikan, masuk syurga. Ha. Meunyoe hana kebaikan, iem keudroe. Nyang iteubiet nyang gét-gét sagai. Nyan tamong syeuruga. Ha, peulée tamong syeuruga ka lagée nyan. Ha, bék cot that lidah. Ha, ayo hai. Maka ka jeuet ju keudeh. Mak mahanseb mata nyang kana brok lidah teuh. Alu bèe. Peutamah lom kasih nyan. Ha, jeuet nyan ci peutheun tiga. Kai gop tu. Ha, nyoe na Abu Bakar geusak-geusak aneuk batèe. Geutanyoe hana payah sak aneuk batèe, na plasiban. Cok plasiban. Pakon pakai plasiban, jaga, jaga, bèk roh meujungkat-jungkat. Ha. Teuh aneuk beurah dah jadi meuteung plasiban. Mana galak mangat tamong syeuruga. Hawa teuh keu syeuruga, yo keu nuraka. Pakon pasang-pasang plasiban yo keu nuraka. Pasang plasiban. Nyang keu beuék lom, puasa lom. Hai meunyoe tanyoe brat seumangat teuh, brat yo keu nuraka, ka teuingat teuh kan. Ha. Han keu yo bacut, keu yo brat teuh. Wa qala Sulaiman bin Daud. Ha, berkatalah Nabi Sulaiman. Sulaiman bin Daud itu Nabi Sulaiman alaihissalam. "In kanal kalam min fiddatin, fasukutu min zahabin." Jika adalah berbicara daripada perak, maka diam itu daripada emas. Artinya berbicara yang baik, baik. Diam yang baik juga, tetapi diam yang baik lebih baik daripada berbicara yang baik. Bandingan jih lagée pirak ngon emas. Tanyoe tapeugah haba gét-gét nyan gét, tapi ukuran perak. Tapi nyoe diam yang baik, nilai jih nilai emas di ateueh nyan lom. Ha, ada bahasa laén pun, tanyoe berbicara yang baik berpahala. Menghindari dari berbicara buruk lebih banyak pahala. Ha. Taiem droe teuh. Man tanyoe ka cukôp jai pahala. Watée lagée nyan, ka hana meucéh watée tayue meuratéb dan meupahala. Watée teudorong selera untuk takheun keu gob, taiem. Taiem hana peugah ba, tapeutheun hana peugah, kok jai pahala. Nyan ibadat ti. Le pahala jih ngon peugah gét-gét jih. Jadi selalu na pahala, selalu na dorongan untuk keburukan, selalu tatheun droe. Karena pahala, bék tapeugah. Óh lheueh nyan na gureueng meupat, han tadeungoe, karena pahala cit. Pahala mandum-mandum. Maken taduek sajan ureueng brok, maken le pahala ita peulaku. Tadong peulaku, pahala dia. Tatam gob, han tadeungoe, mandum-mandum tapeubuet karena Allah, óh lheueh nyan timoh selera untuk tapeugah, taiem juga berpahala. Hari-hari tanyoe meusapat pahala. Apabila nyan ita lakukan. Ha. Maka laba mandum. Hana meucéh watée tameuratéb toh. Teungoh udeb lam kalangan manusia juga, meunyoe tapeutimang lagée atra nyan, nyan tanyoe selalu di dalam ibadah pahala teuh. Ha. Wa anil Bara bin Azib. Dan daripada Bara bin Azib, qala, berkata ia, "Ja'a a'rabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Datanglah seorang badui kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka berkata ia, "Dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Tunjuki olehmu akan aku di atas sebuah amal yang memasukkan akan aku akan syurga. Ha. Hai Rasulullah, nyan trok ureueng Badui. Ha, ureueng pedalaman di Arab jameun masa Rasulullah, geujak bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, neupeutunyok keu lôn saboh amalan nyang jeuet keu asoe syeuruga, mangat lôn tamong syeuruga." Ya, geutanyoe, "Lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Neubri keu lôn amalan, peue lôn peubuet?" Tanyong bak Rasulullah. Peue neujaweueb lé Rasulullah? Qal, berkata ia, "At'imil ja'i, beri makan olehmu akan orang yang lapar. Wasqi zam'an, kasih minum air kepada orang yang haus. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Perintahkan dengan kebaikan, dengan ma'ruf, dan cegah daripada kemungkaran." Ha. Nyan tamong lam syeuruga. Arti jih tanyoe ureueng sosial, peduli keu ureueng laén. Nyoe na ureueng deuk, tabantu mangat, tabantu maka, na ureueng grah tabi ie, nyan buet teuh. Óh lheueh nyan tajak ureueng laén bak kebaikan. Lheueh nyan tacegah kemungkaran. Fa illam tutiq, fakaffa lisanaka illa min khairin. Kalau kamu tidak sanggup, hai tabi makanan keu gob, kadang meukeudroe teutan. Jangankan tapeupuléh grah gob, droe teuh grah. Hana, meuseu saat hana sanggup. Lheueh nyan amar ma'ruf nahi mungkar pih han ék tapeubuet. Karena kadang brat that lawan. Ha, nyan geupeugah jaga lidah. Teugah lidah kecuali bak kebaikan, nyan tamong syurga. Ha, kadang na nyang brat-brat jih han ék. Nyang paleng phui, bék peugah-peugah haba brok. Man kon mandum ék nyan. Ya kan? Hai teuneuk bi bu gob kadang hana keudroe teuh ban teubi. Tapi bék meututoe nyang hana-hana gét, nyan ék mandum na pangkai dia. Ngon nyan tamong syeuruga. Ha. Jadi cok jalur nyan, nyoe han ék rot déh, cok rot nan. Meututoe mantong gét-gét, hai beuzikir keudroe, peugah haba nyang gét-gét. Ha, watée keu meututoe kon meututoe cuma ngon manusia. Juga ngon Allah, itu tabeuzikir keudroe teuh, buet nyang gét-gét keudroe teuh. Lheueh nyan nyang brok-brok nyan taceugah diri, nyan bisa masuk syurga. Wa qala, dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ukhzun lisanaka illa min khairin." Gudangkan lidahmu kecuali daripada kebaikan. Ha, cok lidah pasoe keubah lam gudang. Bék peuteubiet-peuteubiet luwa, jeuminto. Kecuali meunyoe na kebaikan, nyan baru pakai. Ha, nyan kunci. Yue gudang, yue tanom, yue gudangkan lidah. Baru tapeuteubiet dari gudang po, meunyoe na bék pakai-pakai. Ibarat jih tanyoe nyan lidah nyoe bék tapakai bak teumpat nyang salah. Jih jeuet tatamong syeuruga ngon jih. Persis lagée meunyoe kheun, meunyoe glah-glah méuh. Hah? Meunyoe mangkong-mangkong emas, bék tapasoe ék u dalam. Rugoe. Nyang ngon jih jeuet ta kok meuhai yum, jeuet tabloe syeuruga ngon jih. Keupeue tapeuduek lam broh? Keupeue tapasoe broh dalam? Artinya, jangan kata-kata yang kotor, yang menyakiti, menghina dan sebagainya. Ha. Fa innaka bidzalika taghlubu syaitan. Karena bahwa kamu dengan demikian sanggup kontrol lidah dari yang buruk-buruk, dengan demikian kamu bisa kalahkan akan syaitan. Untuk lawan syaitan salah satu jaga lidah. Karena tanyoe keu meulindong dari syaitan. Tapi kadang-kadang talo tanyoe untuk memenangkan nyan, nyang keuh beu ék jaga, meunyoe ka ék jaga lidah, nyan syaitan ka talo. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha indal lisani kulli qailin, falyattaqillah imru'un alima ma yaqulu." Bah sungguh Allah di sisi lidah setiap orang yang berkata, maka takut akan Allah oleh manusia yang tahu apa yang dia kata ia. Jadi, peugah, nyan setiap tanyoe meututoe, nyan sabe lam pantauan Allah. Beu salah neutuléh lé Allah. Ha, maka, peue neuyue lé Nabi? Beuyo keu Allah. Ha, maka tateupeue peue nyang tameututoe nyan, maka tanyoe beuyo keu Allah jaga. Sehingga meunyoe ka yo keu Allah, ka ék tajaga. Meunyoe hana yo keu Allah, hana yo teuh. Wa qala alaihi salatu wassalam. Ha. Neukheun lé Nabi alaihi salatu wassalam, "Idza ra'aitumul mu'min samutan waquran fadnu minhu fa innahu yulqanul hikmah." Neupeugah lé Nabi, apabila kamu melihat orang beriman samutan, pendiam, diam keudroe. Tapi ureuëng meuiman. Tapi meuiman na ileumé, ha? Kon karena bisu. Diam, waquran. Waquran nyoe ureuëng menghormati, menghargai orang lain. Gobnyan pendiam, tetapi sangat merendah diri, menghormati, menghargai orang lain. Nyan meunyoe takalon na ureuëng meuiman lagée nyan, fadnu minhu, dekati dia. Nyan tapeutoe rot ngon ureuëng nyan. Karena sesungguhnya itu sudah diajarkan akan hikmah. Nyan ka neupasoe hikmah lam dada lé Allah. Lam dada ureuëng nyan ka na, hana gampang jadi pendiam. Ha. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang kana taufik, na hikmah kana lam dada, baru sanggup diam. Jadi nyang kali tadeungoe surah nyoe, hana tadeungoe teu akai nyang ka idong nyan ék taubah. Roh lé lom, hai hawa teuh that-that. Nyoe ka lheueh tabeuet peugah, bék peugah keu gét-gét. Taduek gini cerita nyoe, cerita jéh, mumèt-mèt, até dia ada tajaweueb hana mangat, kan? Hanya hana takomentar, hana mangat, beuna si komentar sikrek. Ha, bék teupeue, bék pike tanyoe hana tateupeue. Ha. Bék pike tanyoe bangai, atau meunoe, han puas até teuh hana tapeugah. Ya kan? Ha. Ya, na ék taiem. Pulom icerita, iginiring geutanyoe ku cerita brok teuntang ureuëng nyang tabenci lé tanyoe. Han tasambong. Ya kan? Ipeugah brok teuntang ureuëng si tanyoe pih hamé taeu. Nyan nyoe hana tasambong. Tengtot badan teuh, mèt-mèt laju lam badan teuh, hana mangat pih. Nyan ci ék iem. Nyang keu meunyoe ka ék iem nyan tanda ka neubi hikmah lam dada lé Allah. Ha, ék iem. Mana samutan diam nyang banyak kan sigaga. Ha, waquran, diam geuh nyan tapi menghargai, kon diam sombong. Na diam nyang buruk, diam karena sombong tanyoe. Beu tapeugah haba, hana level. Ya, hana level. Ya, tapeugah haba. Nyan sombong buruk ya. Nyan payah peugah haba, kan? Ngon gob keuneuk peugah-peugah haba ngon gob. Hana level, hana itu soe tanyoe. Nyan ka sombong. Diam sombong. Kon mandum diam gét. Meunyoe diam karena sombong, diam karena benci, itu tidak baik. Tapi diam nyoe tetap mengharga, pendiam, tapi orang lain menghargai, sangat menghormati. Ha, nyan geupeugah nyan tanda kana hikmah lam dada. Ha, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Soe nyang ka neubi hikmah lam dada, nyan kebanyakan kebaikan yang banyak neupeugah lé Allah. Ha. Maté lagée nyan pu, tanyoe peunah latih, "Ya Allah, neupeurôh lôn sidroe lam kawan." Ha? Lam kawan nyan peurôh lôn sidroe, mangat roh, tapeugah-peugah droe tajilée. Ha. Hai phon keu meuteuôh ilée, ka jeuet cit. Kan? Ha. Sabab meunyoe ka ureuëng ka samutan diam nyan cit beu-o geupeugah haba. Nyoe tanyoe kon. Payah talakaleueng-kaleueng ilée. Talawan-lawan lé. Nyoe ureuëng nyan hana payah lawan lé. Wa qala Ibnu Mas'ud, berkatalah Ibnu Mas'ud. Ha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nasu salasatun." Manusia na lhée macam. Nyan ta-eu tanyoe hôi teuma. Ha? Manusia ada ghanimun, orang yang beruntung. Salimun, orang yang selamat. Syahibun, orang yang binasa. Ya. Nah, manusia beruntung. Beruntung makna jih lheueh seulamat na laba. Na laba. Ha, lheueh hana rugoe, na laba, nyan keuh ghanimun. Nyang keudua, ureuëng hana rugoe, tapi laba tan cit. Seulamat mantong. Ha, meunyoe tamong lam syeuruga, bagian awak duafa-duafa lam syeuruga, rendahan asoe syeuruga, seulamat dari neuraka. Ha, meunyoe beuruntung, nyan meurumpok nikmat deurajat. Na nyang keulhée, rugoe. Nyan ureuëng nyang binasa. Artinya yang berdosa, binasa lagi berdosa. Toh ureuëng nyang beuruntung? Fal ghanimul ladzi yudzakirullaha ta'ala. Ha. Orang yang beruntung, orang yang berzikir ke Allah Ta'ala. Berzikir ke Allah. Ureuëng nyang seulamat, wasalim as-sakit. Orang yang selamat yang diam. Ha. Watée tanyoe diam, nyan seulamat. Tapi, diam nyan diam dari nyang hana faedah atau nyang rugoe. Nyan seulamat. Tetapi meunyoe taisi deungon keubaikan, deungon zikir, beuruntung. Watée tanyoe beuzikir, pasti diam dari nyang buruk. Boh teungoh tameuratéb, kiban tamupat. Teungoh tameuratéb, kiban takheun keu gob. Ha, até pakat mupat, wah meuratéb ilée keu dia. Ha, teumé mupat. Kan? Até mupat goh teumé deungoe, teungoh tameuratéb, teungoh tabeuzikir. Jadi beuruntung nyoe keudroe. Dari rugoe jih hana tambah beuruntung. Ha. Wasyahib, yang binasa, yang rugi dan binasa, alladzi yakhudu fil batil. Orang-orang yang menyelami dalam kebatilan. Berbicara tentang hal-hal yang buruk. Nyan ka rugoe. Cerita nyang gét-gét, nyang brok-brok. Cerita nyang brok-brok ngon brok cerita beda jih. Cerita tentang keburukan dengan cerita buruk, dengan buruk cerita. Ha. Meunoe gob peubuet brok tanyoe tukang cerita-cerita. Bahai nyoe, bahai jih. Ya kan? Bahai tentang keburukan. Lagée bak gosip ju. Bahai tentang artis, bahai nyoe peubuet nyoe. Tanyoe cerita-cerita, gob tukang peubuet-peubuet. Nyan termasuk khud fil batil. Bék bahai ju. Hideh ka ipeubuet nyoe, hideh ka ipeubuet jih tentang hal-hal yang brok. Nyan kheun khud fil batil. Bék cerita dia. Meuteuk-teuk keudroe tu. Toh tak iem. Sehingga meunyoe na gob cerita, nyan tahindari. Meunyoe han ék tatam, tahindari. Bék tadeungoe, bék tapeureumeun. Ha. Nyan geupeugah ureuëng binasa. Wa qala alaihi salam, "Inna lisanal mu'min wara'a qalbihi. Fa idza arada ayatakallama bi syai'in, tadabbarahu bi qalbihi, tsumma amdahu bi lisanihi." Ya. Peugah teuk bah sungguh lidah orang beriman di belakang hatinya. Maka apabila berkehendak bahwa berbicara ia dengan sesuatu, berpikir ia akannya dengan hatinya, kemudian melalukan ia akannya dengan lidahnya. Dan bah sungguh lidah orang munafik itu di depan hatinya. Maka apabila menginginkan dengan sesuatu, melalui ia akannya dengan lidahnya dan tidak berpikir ia akannya dengan hatinya. Ha. Beda ureuëng meuiman ngon ureuëng munafék. Ureuëng meuiman gét até, ureuëng munafék brok até. Lidah ureuëng meuiman, geupeugah, lidah ureuëng meuiman ilikot até. Até keu lidah ilikot. Lidah ureuëng munafék, até ilikot, lidah ikeue. Arti jih ureuëng beriman di saat berbicara dengan lidah harus geulewati até, seumiké ilée. Geuseumiké nyoe peue gét, peue jroh, lheueh nyan akibat jih peue gét, peue akibat jih brok. Ha, meunyoe gét, barô geumeututoe. Meunyoe brok, hana geumeututoe. Maka hati-hati, hemat that bak meututoe. Ka lheueh geuseumiké tiep meututoe. Ka lheueh geutimang ngon iéleumé, inyoe baik. Ya, baik pembicaraan jih, juga akibat jih baik. Mandua beugét. Ha. Meunyoe gét mandua, gét pembicaraan dan gét akibat berbicara. Meunyoe hana gét, geuiem keudroe. Meuseu hana geuteupeue peue gét peue hana gét, geuiem ju. Tapi meunyoe ureuëng munafék, nyan awai geumeututoe dudoe barô geuseumiké. Ha, nyang ikheun ureuëng Aceh peue, walanca, walance, lheueh peubuet, barô seumiké, ka teulah geuh. Hana geutimang-timang. Ha, nyoe kan timang ilée lah peue dan meututoe nyoe hana gét. Ha, cuman bahan untuk seumiké peue? Akai. Nyang ibantu lé iéleumé. Tapi meunyoe akai leumoh, iéleumé tan, nyan hana ngon seumiké. Meutajo-tajo teuh. Ha. I donya rugoe, akhirat neuraka. Nyang geupeuleng neupeugah peue? Seumiké-seumiké lah nyoe peugah haba, seumiké-seumiké. Ha. Ladôm tapeugah haba teuntang gét, tapi akibat jih hana Hana gét. Ha. Maka iem. Jadi berbicara hana bermanfaat, diam hanjeuet keu rugoe, balah beruntung. Payah timang. Wa qala Isa alaihissalam, dan berkata Nabi Isa alaihissalam, "Al-ibadah asyratu ajza." Neupeugah lé Nabi Isa alaihissalam, ibadah 10 boh bagian, 10 boh juzuk ibadat nyan. "Tis'atun minha fi sumti." Ha, tujoh boh, 9 boh daripadanya 10 bak diam. "Wa juz'un fil firar minan nas," dan satu lagi dalam lari dari manusia. Ha. Ibadat nyang peugah Nabi Isa. Ibadat nyan 10 boh bagian. 9 bak iem. Ha, saboh teuk bak peujiôh droe ngon manusia. Wallahu a'lam bishawab. Ila majmu'ah. Allahu akbar, Allahu akbar.